Illup iluani arsaannermi futsalimi angutit inersimasut pissartanngorniunneranni finale maannamut pissanganarluartumik ingerlasoq Young Guns Futsalip aamma B-67-ip tamarmik Nuumminngaanneersut unammineranni mumereernermi arsaannissap aallartinnissaa maanna kisimi utaqqisaaginnalerpoq. Unammisuusussat, unammisuusut oqaloqatigeereerlutik maanna piareeqqipput. Muminnissaq sioqqullugu aajuna isertitseriarnissamut periarfissarsilluarpoq Philip Holmene. Målillu uniulaarlugit Patrick Frederiksen periarfissarsilluaraluarluni mumereernermi arsaanneq aallarteqqitsiaannartoq periarfissarujussuaq B-67-ip pissarsiarigaluarpaa. Young Gunsip imaat målmandi ippinnileraluarpoq aporamik Philip Holmene kisianni ajunngilaq. Una frisparkiusutut nalilerneqarpoq. Young Gunsinit pigiaaneqartoq. Siulleq minutsit affaat ingerlaneranni. Muminnissaq sioqqullugu B-67 tallimariarluni frisparkertitsinikuuvoq Young Guns sisamanik taamatut iliortut. Nick Reimer isertitseriarnerani arsartut ilaa eqqorsinnarlugu ingerlaarfimminik sanguallammat akunnattoortitsigajaavippoq. Aajuna periarfissaq. Suli B-67 periarfissarsiorpoq. Carsten Møller Andersen. Nick Reimer. Philip Holmene. Taarsisini qaangerluaramiuk taamaasilluni assersuinermi ataatsimik amerlanerusuusilerlutik. B-67 pingasoqartillugu. Patrick Frederiksen isertitsivoq aajuna Mika Thyessenip qaangertinneratigut taava arsartoqataasoq tikissimaneeruppoq Patrick Frederiksen. B-67 pingasoqartillugu isertitsisuuvoq nummer 6, Patrick Frederiksen. Isertitaassaappat. Uluk Hermansen. Isertitseriaraluarpoq. Asserneqarporli. Tassa muminnissap qanilliartornerani B-67 arsamik tigummingaatsiarnikuuvoq Young Guns imminnut illersugaatsiartut aamma mumereernermi taamatut inissisimasoqassanerluni. William Gantzhorn. Takuinngilaq finalemi. Suu, aamma paarilluaqigamikku. Suu. Unammisaasa. Soorlu uani. Minutsit marluk ingerlareerikkatannerami. Aap. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Maannakkut periarfissarsiorpoq. Tassanngaanniit iserteriarsinnaavaa aamma misilippaa teqeqquanuullu. Maannakkut B-67 arsamik aallartitsissaaq. Inutsiaq Davidsen takanna arsamik aallartitsiartorpoq. Malik Pedersen maannakkut aamma isersimaqataavoq. Aqqalunnguaq Abelsen. Periarfissarsiorpoq. Daniel Jørgensen. Immiuteriakkanili iluatsinngilaa. Takussavarput ippassaq semifinalemiloorsimaneq mumereernerup ingerlanerani Young Guns sukalassusaannut sunniukkiartussanersoq. Taama. William Gantzhorn. Isertitseriarpoq. Aluminik attoqqarluinnarpaa. Angutinnguaq Abelsenip. Nutsiaq Davidsen. Angutivik Kolding. Palle Pedersen. B-67 tunivaannermik suli ingerlatsiuarsinnarpoq. Minutsit sisamaat ingerlavoq. Isimmisserialernermini William Gantzhorn quaakkami. B-67 målisa amerlanerfissaraluit målmandi annaattaqattaarpaa. Takanna Aiko Nielsen. Annerluni dommerip Siggarnermiut nalunaaqutaq aakanna anniarpasittupiloorujussuuvoq illuanut saariarnermini unammisami isigaanut seeqqumigut uani uartuunnguatsiarami. Uagut unamminerup sinnera peqataasinnaajunnassappat Young Guns Futsalinut. Ullornartorujussuussaaq. Aajuna illuanut aajuna imminnut aporamik. Saamiata tungaa tunnerliorami. Tassa Maniitsup timersortarfiani issiaviusinnaasut tamarmik maannakkut inoqarput. Unammineq naammassiniariarpat uiammit. Arsarluartunik toqqaanerit. Nersornaasiinerillu pissapput. Ai, ippassaq. Uggornartorujussuussaaq. Suu. Kisianni aamma tassa ippassaq semifinali naammassivaa tusiangaatsiarluni. Suu. Taamalu aamma ilungersoreertigaluni taamatut timi qasugiussimanngitsoq aamma tamakku pisinnaasarput. Daniel Jørgensen periarfissarsiorpoq. Erik Pedersenillu paarilluarpaa. Inutsiaq Davidsen. Aiko, imaluunniit William Gantzhornimut. Eqqissillutik tunioraterusaqqaalaarallarput. Arlaatigut aasiit iliuuseqariataariaannaapput. Periarfissarsingajaavissoq Kelvin Jessenip ingiaqqarluinnarpaa. Illersorniarnermi Young Guns Futsalip nukippassuit atoramigit unamminermi piffissaliunneqartut naammassiartornerani aamma malugissannguatsiarpaat. Aamma paarlaatipallattarpoq malunnartumik. Kuluk Hermansen. Miki Thyssen. Malik Pedersenimillu assersorluarneqarpoq. B-67 arsaattuminik taarseraajuartuarami arsaannini allanngorterujussuanngilaa. Suu. Immaqaluunniit allanngortinngilaa. Una finaali aallartimmalli. Gert Skifte. Gert Skifte. Minutsit tallimassaat maannakkut ingerlavoq. Nummer. Hans Ole Kleist, takanna arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Gert Skiftemut. Søren Kreutzmann, arsarlu isuata tungaatigut anivoq. Taannalu Young Guns Futsalimeersut ilaata anisissimammagu. B-67 arsamik aallartitsivoq. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Mikki Brønlund. Aamma maannakkut isersimaqataavoq. Tarrisimaneratsigu. Aap, imminnut aporamik. Takanna B-67-imiit arsartut ilaat. Gert Skifte. Nikueqqareerpoq. Jonathan Rosing periarfissarsiorpoq. Mikki Brønlundimilli arsaarneqarluni Mikkili alloriarnermini akunnattuuallatsiarami. Miki Christensen. Aamma Aqqaluaq Aavian Møller Lund. Arsamut siulliuniukkamik taliatigut eqqorsimannguatsiarpaa. Kisianni taarsertilersaarpasinngilaq. Arsaq akunnerminniittoq tamarmik imminnut qanilliartorlutik imminnut aporami. Kuluk Hermansen. Sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Kuluk Hermansen isimmisserialernermini quaakkami. Kisiannili B-67-ermiut ilaat kingulliulluni attorpaa. Taamaattumik Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Hans Ole Kleistip arsaq illersorluarpaa. Nalunnginnamiuk namminneq aallartitsisuusussaallutik. Maniitsormiortut pingasut isersimapput. Aqqaluaq Aavian Møller Lund. Miki Christensen. Assersuisut amerlanersaat inissisimaffiata tungaanut sangugami. Taamaattormi Young Guns Futsal arsamik suli ingerlatseqqissinnaapput. Kuluk Hermansen. Una frisparkiusutut talilerneqarpoq. Maannamut B-67 aappassaa. Aap. Frisparkiliorpoq Young Guns ataasiartut. Kuluk Hermansen isimmitsisuussalluni takanna piareerpoq. Aamma målit teqeqquata tungaanut arsaq aallarluaraluarpoq. Aqqaluaq Aavian Møller Lundilli anisippaa. Teqeqquaniit aamma aallartitsissapput. Ilini eqqunnguatsiarunaraluarpaa. Kisiannili dommerip aalajangiinera akerlilerneqanngilaq. Miki Christensen isersimangaatsiarpoq uani unamminermi aamma. Joo. Taamatuttaarlu Kuluk Hermansen B-67 arsartuminik taarseraajuarnini unamminerup naammassiartornerani iluaqutigissannguatsiarpaa. Nick Reimer maannakkut periarfissarsiorpoq. Qanormita maannakkut B-67-ermiut iliorniassappat. Nick Reimer. Carsten Møller Andersenimut. Sassasingaatsiarput Young Guns Futsaliminngaanneersut naapigiaasut. Philip Holmene. Aqqaluaq Eivind Møllerlundimut. Patrick Frederiksen isersimaqqilerpoq. Uninnissaq sioqqullugu aamma ajunngivissumik arsarpoq. Aammalumi isertitsilluni. Nick Reimer periarfissarsiorpoq. Qanormita iliorniassappat, aajuna periarfissaq Patrick Frederiksen. Periarfissarsillualaavikkaluarpoq teqeqquaninngaanniit B-67 aallartitsissalluni piareersarpoq. Philip uffartorujussuuvoq tunniussinnaagaluarmik Patrickip. Hjørne. Aajuna Nick Reimerimut piukkunnarluarpoq. Misilikkaluarpaami. Heiko Nielsen. Annerusumik ajoqusersimannginnami. Iseqqaarpoq. Assut arsamik tigummillaqqippoq, kisianni tusiappoq, tusialaarpoq Heiko Nielsen. Unamminerli ima pingaaruteqartigaaq anisimaannarusuani. Aap. Minutsit 11 sinnilaarlugit amigaataapput finalip naammassinissaanut. Inutsiaq Davidsen periarfissarsiorpoq. Isuanulli arsaq anivoq. Daniel Jørgensen. Siumut tunniuteriakkit iluatsinngitsuullatsiaraluaraa. Young Guns periarfissarsiorput. Arsaq William Kantornip assersorluarpaa. 11 minut. Unamminermi uani isertitsisarnerit unamminermi allanut sanilliutissagutsigit maannamut amerlanngimmata B-67 isertitseqqissagaluarpat Young Guns Futsalinut ajornakusoortorujussuanngussaaq. Angumateqqissinnaaneq. Takussavarpummi qanoq pisoqarumaarnersoq Young Gunsilli B-67 suli isertitsineq pissatsiallaatigisinnaannguatsiarpaat. William Kantorn, takanna kingumut Agutivik Gundel Collin. Inutsiaq Davidsen periarfissarsinneqangajaavippoq. Teqeqquaniilli B-67 aallartitsissapput. Aamma teqeqquani taakani akianiit B-67 aallartitsissapput. Qassi Ikila Abelsen piareerpoq. Minutsit quliinnanngulerput finalemi piffissap naammassinissaanut. William Kantorn allorianngilarluunniit isimmilluaraluarpaa målit toraarlugit. Arsaq tigummisuusut. Ingerlatiinnaavik B-67 siparsartuisa tikittarpaat tunioraannissamut eqqissitaanngivipput. Taanna iluatsilluarpaa assersuinertik. William Kantorn. Tassami sekundit ingerlarujoornissaat B-67 ajorinavianngilaa målinik marlunnik siuaqqallutik. William Kantorn periarfissarsiorpoq. Takkaat arsaq paarillaqqikkaangamiuk allaanaa ajoraanni arsaq utoqqutattoq. Qeqquaniit. Sila taamaninngaanniit frisparkiliornerput. Frisparkiusutut una nalilerneqarpoq. Dommerip aalajangiinera takanna oqaasertalersorpaat. Immaqa annerusumik kinguneqartinneqarsimasinnaagaluarnera pinerullugu. William Gansholm. Arsamik aallartitsissaaq Hans Miki Geisler. Ungasissuseeqqusaasumik. Eqqaasitsivoq. Soorunami finalemi målerusukkaluarpoq. Aap, William Gansholm målerusuippasikkaluarpoq. Aqqalunnguaq Abelsen. Assut målit saannguanniittulli tikipallattarpaat. 9 minutsit sinneruttoq tamarmik marlunnik frisparkiliornikuupput. 3-1 B-67-imut. Sinaaniit. B-67 tigummineruleqqavaa. Suu. Arlarneq. Aamma nukinguteqarujussuarneq ajorput. Suu. Arsamik ingerlatsileraangamik tassami kukkunersaarlutik arsaq ingerlaterusaarsinnaagunikku sekundit ingerlarujuussammata. William Gansholm. Minutsiartaajusinnimut. Minutsit 8 sinnilaarlugit amigaataapput. William Gansholm isertitseriaraluarpoq assut. Isertitserusuugaluarpoq. Sulili iluatsinngilaa. Iseqqissaannarsuuvoq. Kulu Clemmensen maannakkut periarfissarsiorpoq. Sanerusinngilaq. Ufforusorujussuaq periarfissatsiarsuaq. Arsaq inortulaarpaa Søren Kreutzmannip. Qanormita una inissavaat, timi atorneqangaatsiartarpoq Bert Skifte. Søren Kreutzmann isertitsivoq, B-67 sisamaraartillugu. Minutsermiorta suleqatigiittuarnarmikkut Søren Kreutzmann isertitsisippaat. Taamaasilluni arsarneq taamatut ingerlaannassappat una siuaqqanani B-67 illersorsinnaarpasippaa. Kulu Clemmensen periarfissarsiorpoq. Eqqissisarneqalaallassapput arsap illersornerani tiguniarsarineranilu imminnut sakaqattaakkamik. Aamma sukataarutulernermi tillerneq pavanerujummiileruttortoq. Oqaatsitaniapallassinnaasaramik unammisartuni sukataartuni. Tassa ajornakusoortorujussuanngorpoq massakkut. Jan Carlsen. Siuartarnerigaluat annerusumik ulorianartumik pilersitsinnginnami sumut. Suu. Tunuani sakakka malinnaarami. Sakakkamiuk tunuata tungaaniit. Taannalu frisparkiusutut dommeriusup Poul Olsenip nalilerpaa. Taanna Kuluk Hermansenip isumaqatigeqqasinngivikkaluarpaa. Hans Ole Kleist. Assingi aamma unamminerup ingerlanerani siggaanneqarneq ajoramik. Aap. Tassa taanna pillugu Kuluk imaattorunaraluarpoq. Minutsit arfineq-marluinnanngorput. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Målmandimit målmandimut. Gert Skifte. Kingumut Søren Kreutzmannimut tunniullugu. Miki Christensen isertittariaraluarpoq. Tassami pinngitsooratik misileraasariaqarput. Suu. Young Guns Futsal isertitseqqinniassagunik. Qanillillugu imaluunniit ungasianiit. Dommeri sikkanngilaq. Takkaak. Takkaak. Mianersoqqussut kukkusumik tunniunneqarpoq. Jaa. Nusukkamiuk ersarissorujussuarmik. Aqqaluaq Eivind Nunalund anivoq. Taavalu Henning Bajeri maannakkut isersimalerluni. Kisianni taamaakkaluartoq unamminerup taamatut inissisimaneranut una soorunami siggarneq kissaammiallatsitsigunarpoq. Taamaattoq, taamatut inissisimanermut una apeqqutaanavianngilaq. Aap. Henning Bajeri maannakkut Massanik siullermeerfiusivoq. Nick Reimer. Henningip uku finalemi unammisani iligisarnikuuai Young Guns Futsal. Minutsit arfiniliinnanngorput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Aajuna periarfissangaatsiarsuaq. Daniel Jørgensenip pissarsiarigaluarpaa. Carsten Møller Andersen. Nick Reimerimut. Henning Bajeri isiginnaartunut takummaatitsivoq. Aap. Patrick Frederiksen. Nick Reimerimut. Carsten Møller Andersen. Unamminermi siullersaalluni isertitsisuusoq. Patrick Frederiksenimut. Aallartikkami isersimaqqaartut massakkut isersimavoq. I-67-ermiuni. Nick Reimer isertitseraluarpoq målillu uniorlugit. Sussasittorujussuarmik aasiit B-67 arsartuisa Young Guns Futsalip arsamik timimmisui naapigiarpaat taamalu tunniusseriarniarneranni akornusersuarlugit. Frisparkiusinnaasut marluk malittuinnaat pisut B-67-imut pitinneqarput. Arsap ingerlanera uani naatsorsoqqaarniaramikku. Tulleriiaatigunarami Philip. Aap. Qumiulallutik imminnut oqaloqatigiipput, Philip pinngitsuuneraluarpoq. Dommerit marluusussaasut ussersorpoq. Taamaalillutik sisamanngoriataarput B-67. Sungiusaasuusut ungataani aamma saamagunanngivissumik imminnut oqaluuterujoorput. Illuatungaani Young Guns Futsalimiit Jakob Rosing. Aamma Jimmy Holm Jensen. Målmandit paarlaassimavoq. Aap, maannakkut Young Guns Futsalimi Christian Wiberg isersimatinneqarpoq. Tassa taannaavarput ippassaq semifinalimi aamma annaassisoq. Frisparkip ataasiinnaasussakkortinneqarpoq. Okay. Ilassutaasoq B-67-ip frisparkertitsisimaneranut. Tamarmik pingasoriarlutik maannamut frisparkertitsereerput minutsit sisamat sekundit 42 amigaataasut. Aqqalunnguaq Abelsen periarfissarsiorpoq. Aajuku Nielsen. Semifinali taama sakkortutigisoq aqqusaareerlugu ullumikkut Young Guns Futsal nukissaqarpasissusaat aamma tupaallaatigineqarsinnaavorluunniit. Semifinali taama sakkortutigisoq aqqusaareeraat immaqa iliminangajassinnaagamiluunniit B-67 isaatitsingaatsiarsimassasoq uani unamminermi. Kisianni tamanna maannamut pinngilaq, suli minutsit sisamat ingerlasussaapput. Takuarput bronzennanniunnermi ippassaq semifinali sakkortooq aqqusaareerlugu IT-79 ulluni siuliani sanilliullugu sukalannginnerusoq. Ippassaq nalunaaqutaq 18-nik semifinali sivisussusilik aqqusaarnikuugamikku. Henning Bayeri isertitseriarpoq Patrick Frederiksenip niaqormillugu nangiinnangajaavippaa. Minutsit sisamaajunnaarput. Inutsiaq Davidsen isertitseriarpoq, målimiittuusoq toqaaginnarlugu. Sassasissumi tassa ingerlatiinnaavippaat B-67 assersuinertut iluatsittarlugulu. Aap. Immaqa unamminerup naammassiartornerani team timeout Young Guns Futsalip pisariaqartilersinnaavaa anersaartulaariarluni. Nukiit kingulliit atorsinnaanissaat eqqarsaatigalugu. William Ganton maannakkut periarfissarsiorpoq. Inutsiaq Davidsenimut tassa eqqissillutik tunioraateruusaarput, maanna minutsit pingasuujunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Aajuna angutivik Gunbel Kolding periarfissarsingajaavippoq. Arsarlu angumerinagu Christian Wiberg. Ippassaq straffeqattaarnermi annaassilluni aamma semifinalimi aalajangiisooqataasoq maannakkut isersimavoq. Kuluk Hermansenip arsaq sinaanut anisimmagu. B-67 sinaaniit aallartitsissaaq, minutsit marluk sekundit 27 amigaataapput. William Gantonip taama kukkusarnera akuttusoorujussuugaluarpoq. Toqusuikkaluarpoq uani finalimi. Una frisparkiusutut nalilerneqarpoq. Nutsuutigiummi. Frisparkertitsinerit sisamaat B-67-ip tungaaniit. Young Guns frisparkertitsinngilaq. B-67. Aap. Miki Christensen periarfissarsioraluarpoq. Arsarli anisippaa sinaaniit. B-67 arsamik aallartitsissaaq. Pissartaartulereerput B-67-ip illersuisui minutsit marluinnaapput aamma taamatut inissittoqartussanngorpasikkami. Taamaattoq semifinalit taama sakkortutigisoq aqqusaareernerani Young Guns Futsalip Ullumikkut finalemi arsarnini naammagissimaarsinnaavaa, atukkat taamaapput. Taanna allanngortikkuminaappoq, kisianni B-67 iligiittut assut nukittuvoq. Taamaappoq. Soorlu aamma taanna sikkaanneqarsinnaagaluarpoq. Aap. Richard Davidsen, periarfissarsiorpoq, målit. Iserpoq. Aap. Iseraluarpoq. Aajuna. Aap, isereerluni målit saviminnertaanut tuppoq, tassalu atortinneqarpoq Inutsiaq Davidsen. Isertitsivoq, B-67 tallimaraartillugu. Iserteriagaq sakkortugami, tassa B-67 qulakkeerpaa pissartanngortussaanani. Tunutungaani. Aajuna. Eqqoriarlugit. Suu, savimineq iluaniittoq eqqoramiuk. Ukioqqortunngikkaluarluni suli inersimasut futsalertarneranni sunniutilittut killiffia aamma ajunngeqaaq. Teqeqqumi Søren Hartmann. Minutsi ataaseq sinnilaarlugu amigaataavoq Miki Christensen. John Consimut angusaq pitsaaqqaaq aamma. Suu, ilaana. Kisianni aamma B-67 iligiittut ukiut tulleriit arsaq taamatut pissartaasaqattaarnermini iligiittut nukittussutsini taanna taamatut angusaqaatigisarpaa. Teqeqquaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq, sekundit 44-innanngorput. Aamma sakkortoqisumik Hans Ole Kleist isertitsivoq, misiliinerit qassit aqqusaareerluinnata. Aajuna Skatskifti tuningamiuk sakkortoqisumik nangippaa, målimiittuusup attoraluarpaa, iserporlu. Kilometerilersuuteqartuup assersortikkaluarnerpaa. Sekundit 30-innanngorput unamminerup naammassinissaanut. Heiko Nielsen. Søren Kreutzmannip una siulliuffigivaa. Henning Bayer. Hans Ole Kleistimut. Aamma Skatskifti isertitsivoq. Naammassilluni B-67 arfineq-marloraarpoq, sekundit 16-iinnanngortut. Målimiittuusup arsamik aallarusseriasaarnermigut una saassussineq aallartilluarpaa. Henning Bayer. Sekundit ingerlaterusaaginnarpaat, qanormi iliuuseqaqqittoqarsinnaanngilaq maannakkut. Tassalu dommerisussarpoq. Ukioq nummer 22, 2024. B-67 Nuumminngaanneersut pissartanngorput, kisianni aamma takusinnaasavut naapertorlugit Young Guns Futsalimiut soorlu una angusartik aamma naammagisimaaraat. Joo, ilaa. Ajugaanngikkaluarput. Joo. Unamminermi siullermi B-67 unammillingaatsiarpaat semifinali sakkortooq aqqusaareerlugu. Tassa ullumikkut taamaattussaasimasoq. Nummer ottenngorput N-85 Narsaminngaanneersoq. Nummer syvenngorlutik SAK Sisimiut. Nummer seksinngorput I-69 Ilulissat. Nummer feminngorput Aqissiaq Maniitsoq. Nummer firenngorput IT-79 Nuuk. Bronzinnapput Nagdlunguaq Ilulissat. Sølvinnapput Young Guns Futsal Nuuk. Aamma pissartanngorlutik B-67 Nuumminngaanneersut, taakku qujaffigeqatigiipput. Tassalu imminnut qujaffigeqatigeereeriarpata. Tassa uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqartoq aamma nalunaarutigineqassaaq. Taavalu una pereerpat tassa mujuminnatsitsineq aamma isiginnaarneqarsinnaavoq maani aallakaatitsinitsinni, mujuminnatsitsineq arsarluartutut toqqakkat tassa pisarnertut arsalerallaqqinnerpaaq, akiuulluarnerpaaq aamma arsallammak toqqarneqassapput, taamatuttaaq aamma unammersuarnerni isertitsinerpaajusoq aamma akissarsitinneqarumaarluni. Taakku saniatigut ukiut 30 målimiittuusoq taavalu avalassimasutut arsartut sisamat aamma toqqarneqassapput. I-67-iminngaanniit nummer 6, Patrick Frederiksen. Patrick Frederiksen arsarluarnerpaatut uani unamminermi toqqarneqarpoq. Aamma illersuinermi aammalu periarfissarsiorniarnerani Patrick Frederiksen arsarluaqaaq. Anføreriat akisussaaffimmik tigusinissamut piareersimajuartoq uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Aakakkua B-67 arsartui ersaartaapput aamma uuma assi pisigisatta ungataani aakakkua Young Guns Futsalit tapersersuisiminnut qujallutik ersaartaapput. Taava tassa ujammit agguaanneqartussat inissiffissaat nerriviit inissipallanneqareeriarpata taava tassa takanna B-67-ip sungiusaasortik René Olsen kivittaarpaat. Ukiut kingulliit René Olsenip sungiusaasuunermini suliarujussuaq naammassinikuuaa aamma sungiusaasooqataasoq Silmi Holm Jensen. Maakkunaraluaq. Qimaaniarsarigaluartoq. Taava tassa ujammit pokalillu agguaanneqassapput, tassa bronzit ujammit, taavalu ujammit sølviusut, kiisalu ujammit guldit, taavalu una inersimasut pissartanngorniunnerimmassuk. Una inersimasut pissartanngorniunnerimmassuk. Nunatsinni pissartanngorniuttarnerni. Pissartanngorniuttarnerni ujammit akimanersaat tuukkaq aamma pissartanngortunut tunniunneqassaaq. Ilai arlalinnik tuukkaateqarput B-67-imeersut. Aammali tuukkannangaartortaqarlutik. Taava tassa unammersuartitsisarnerni illup iluani arsaannermi pissartanngorniutitsineqattaarnerit taamaasillutik naammassipput. Taava aputaariartoriarpat tullinnguutilerumaarput silami arsaalluni nunatsinni pissartanngorniunnissat. Tassa inersimasut eqqarsaatigalugit ukioq manna arnani inersimasunik pissartanngorput Timersoqatigiiffik Nuuk, sølvinnallutik I-69 Ilulissat, bronzinnallutik UB-68 Uummannaq. Taava angutini inersimasuni pissartanngorput B-67 Nuuk, sølvinnallutik Young Guns Futsal Nuuk, kiisalu bronzinnallutik Nagdlunguaq Ilulissat. Taava tassa ujamminik agguaanissaq kisimi utaqqisaaginnalerpoq. Bronzinnattuusut aamma avalattussaassapput soorunami illuaquseqattaarnerit. Unammisarsimasaanni aamma maannakkut pipput. Aap, siullermik aaqqissuit sinnerlugit. Ukiormanna 2014-imi. Aaqqissuisut sinnerlugit tamassi maanna ajortusi qutseriaassi. Sapaatip akunnerani nuannersoq ingerlareerpoq. Maannakkullu tassa uiamik nersortut apugaanillu aamma tunniussinerit ingerlaassapput. Uiaminik tunniussisussapput. Thomas Berthelsen, Aqissiap pilersitseqataasua, kiisalu aamma ataqqinaammik ilaasortaq. Aamma Lars Kreutzmann, aamma taava Aqissiap ataqqinaammik ilaasortaavoq. Kiisalu Gideon Lyberth ukiormanna futsal ingerlanneqarnerani illersuisutut. Uiammit maannakkut tassa agguaanneqartussanngorput. Timersoqatigiiffik Aqissiaq pilersinneqarmat pilersitseqataasut ilaat. Maani aamma najuussinnaammat nuannerpoq. Ataqqinaammillu ilaasortaq Laurits Kreutzmann. Laurits Kreutzmann. Dommerit. Finalemi aqutsisuusut aamma eqqaamassatissaannik tunineqassapput. Aqutsisut Josef Poulsen, Poul Olsen, Geisler. Takanna Poul Olsen, Hans Miki Geisler, ungataannilu uani finalemi nakutilliisuusoq Joshua Poulsen tunineqarput. Ulloq siulleq Joshuakkut sakkortunaarnikuuaat. Tassa unamminerit sisamat tulleriiaasillugit tamakkeramikkit. Naapisimatsiarakku oqaraluarpoq tassa dommerit tikittut sinneri. Kisianni taamanngilaqa. Ilaa. Thomas Berthelsen, uimminik. Pissartanngortunit tunniussissaaq. Taava maannakkut tassunga peqatigitillugu uiammit sølviusut Gideon Lyberthip Qeqqata Kommuniani borgmesterip illersortaatut maanna inersimasut illup iluani arsaannermi pissartanngorniunnerani illersuisuusup Nagdlunguarmiut bronzennattaavi atisereerpai. Taavalu Laurits Kreutzmannip sølvinnattuusut Young Guns Futsaliminngaanneersut uiami agguaappai. Maannalu tassa akanna Thomas Berthelsen uiamminik agguaassivoq. Aqissiami pilersitsisut. Miki kinguleruttut. Aap. Kinguleruttortarigunarpaat. Una inersuaq isersimaffigisarput. Inersuup iigai oqaluttuarsinnaagunik oqaluttuassaqassagunaraluaqaat. Taamaappoq. Timersuutini assigiinngitsuni unammersuartarnerit puigunaatsorpassuit maani inersuarmi pisarnikuupput assammik arsarnermi, volleyballimi. Illup iluani arsariaatsit. Uuma siulia maannalu atuuttoq futsal atugaaneranni pisoqartarnikooqaaq. Takanna Young Guns Futsaliminngaanneersut uimmitit atereerpaat. Taava erniinnaq aamma pissangatigineqartartut nalunaarutigineqartussaapput ukiut iligiivi arsalerillammak akiuulluarnerpaaq kiisalu arsallammak aamma Toqqarneqassapput. Isertitsinerpaarlu aamma pissaqarluni. Kajumissutsiminnik suliaqartut pinngitsoorneqarsinnaanngitsut uuma aaqqissuussaq angisuup naammassilluarnera qujanasuutigilarpoq, qujanarujussuaq. Kajumissutsimik sulisut, qanortoq aamma kajumissutsimik sulisut amerlanerusut pisariaqartippagut, nunaqqatigiittoq illoqarfitsinni kajumissutsimik sulinertuartigu pisariaqartippatsigit. Unammiat taakkulu saniatigut maani unammersuarnermi aamma pinngitsoorneqarsinnaanngitsut nammineq piumassutsimik suliniartut tassa nunatsinni timersornermi tunngaviulluinnartut ilagivaat. Ilaatigut oqaatigineqallattaasarpoq tassa taakku suli amerlanerusinnaagaluartut. Suu. Taannaana Aqissiap siulittaasuata Per Andersenip aatsaannguaq oqaatigigaa, kisianni suliarujussuaq nammineq piumassutsimik suliniartut sineriassuatsinni naammassisarpaat imminnut allaat tunulliuttarlutik. Ujammit suli takanna agguaanneqarput. Aqqaluaq Eivind Møller Lund aatsaarluinnaq tunineqarpoq, uani unamminermi arsarluarnerpaaq toqqarneqartoq Patrick Frederiksen. Taavalu tulliulluni Philip Holmene. Aqqaluaq Eivind Møller Lund aamma ujammimik tunineqassaaq. Tuukkaataat ilittoorunarami. Aap. Una Henning Bayer meeqqaminut ujamminik atineqartippaa. Taava ujammit agguaanneqartussat piareeriarpata. Tuukkaataasa allunaasartaat ilaatilaarsimagunaramik. Tuukkaassuarmik. Tassa unammisaqattaarnerit ataasinngormat aallartipput, ullut taakku unamminernik nuannersorpassuarnik takugugut, ulloq taanna Nagdlunguaq Aqissiarlu ataasinngormat taakkuugunarput, ulloq taanna pissangatitsinerpaajusut. Tassani Nagdlunguaq sisamaraarluni ajugaammat Aqissiaq pingasoraartoq. Taava aqaguani aamma pissanganaqisumik Nagdlunguaq aamma IT-79 unammipput. Taanna semifinalemi kikkut kikkunnut unammisuujumaarnissaannut aalajangeeqataasorujussuuvoq, IT-79 ajugaammat sisamaraarluni Nagdlunguaq pingasoraartoq. Ullumili Nagdlunguaq akiniaavoq qularnaalluartumik bronzennanniunnermi ajugaalluni. Taava aamma pingasunngormat unamminerit pissanganarluartut marluk takugagut. Tassani B-67 aamma Young Guns Futsal unammimmata B-67 ajugaavoq sisamaraarluni, Young Guns Futsal pingasoraartut. Unamminerulli ilarujussuaq tassani Young Guns Futsal siuaqqasaqattaarput. Taavalu aamma pissanganaqisumik Aqissiaq aamma IT-79 unammipput tamarmik ataaseraarlutik. Aamma kikkut semifinalemi unammiumaarnissaannut aalajangeeqataasorujussuarmik. Taavalu semifinale pissanganarnerusinnaanngitsoq ippassaq takuarput Young Guns Futsal IT-79-ilu. Artaqattaarnermi aatsaat Young Guns Futsal ajugaalluni. Taavalu finalemi unammisaasa pissartanngortut B-67-ermiut anføreriata Peter Frederiksenip maanna pokali ingerlaartoq tiguaa. Suulup erninnguani aleqanngualu. Aap. Tassa ukioq manna isertitsinerpaaq 2024 futsal ingerlanneqarnerani. Taanna akissarsitsineq isertitsinerpaamut tunniutileraluartugut Andersenip eqqaariarpaa suli aamma sølvinnattut bronzinnattullu pissartat pokalianniit mikinerulaartuni aamma pokalinnattartut. Aajuku, Nielsen. Pokalimik tigusisuuvoq. Anføreriat Lars-Erik Reimer. Pokalimik tigussisuussaaq Nagdlunguaq sinnerlugu. Aamma uterilluartoq arsarnerani. Ja, taakku pingaarnermata taava aamma pissanganarnerulaannguagut. Aatsaat. Tassa ukioq manna futsal ingerlanneqarnerani isertitsinerpaaq. Immaqa siulliullugu minngaanneerneq taaqqalaarukku. Nagdlunguaminngaanneersuuvoq. Ukioq manna isertitsisuuvoq Niklas Johansen. Niklas Johansen. Ukioq manna futsalimi pissartanngorniunnermi isertitsinersaavoq Nagdlunguaminngaanneersoq. 16-eraarluni. Ullumikkut unamminissaq sioqqullugu aqqanilinnik isertitsereersimalluni. Arsalerillammak. Nagdlunguaminngaanneersuuvoq aamma. Arsalerillammak tassaavoq Rene Eriksen Petersen. Rene Eriksen Petersen. Arsalerissarpinnerpaatut. Rene Eriksen Petersen toqqarneqarpoq. Ukioq manna sukataallaqqinnerpaaq. Akilluarneq sukataallaqqinnerpaaq. Arisiaminngaanneerpoq. Sukataallaqqinnerpaaq Ivan Skifte. Arnitannguarpoq toqqagaaq. Aap. Ivan Skifte. Sukataallaqqinnerpaatut toqqarneqarpoq. Takanna qutsasorluni Søren Kreutzmann ulitartaarpoq. Arsallammak. Arsallammak. Nuumminngaanneerpoq. B-67-iminngaanniit. William. William Dantzon. Arsallammattut toqqarneqarpoq aamma taanna inissaminiilluarpoq. Assut isiginnaartunut alutorsartitsilaavissortarunarpoq. Isikkatillugit isimmitsissutigisinnaallugit nammineq isertitsisarpoq. Ukiut piligivi maannakkut nalunaarutigineqalerput. Arsartartoqatigiit tamarmik arfineq-pingasuusut taaguinerminni taaguerneqarnerpaaq siullermik målmandi B-67-iminngaanniit Aqqaluaq. Målmandiulluarnerpaaq Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Aamma. Aamma taanna inissaminiilluarpoq. Assigiinngissutaasaqattaarnikuuvoq. Aamma arsarlugu toqqarneqartoq B-67-iminngaanneerpoq William Danthorn. William Danthorn. Ukiinnarma ilaavoq. Aamma taassuma saniatigut suli pingasut. Tullia N-48, Niklas Johansen. Niklas Tustrup Johansen. Ukiut iligiinnut aamma toqqagaasunut ilaavoq. Aamma arsartuaqattaaqaaq. Ukiut iligiivit tulliuttoq Nuumminngaanneerpoq aamma. IT-79-iminngaanniit Hans Karl Berthelsen. Hans Karl Berthelsen, IT-79-iminngaanneersoq. Aamma ukiut iligiinnut toqqarneqarpoq. Saamiulluni, saamimmik arsaattarluni assorsuaq takutitsilluarami suli ataaseq. Aamma toqqarneqartoq Nuumminngaanneerpoq. Young Guns Futsal, Kuluk Hermansen. Kuluk Hermansen. Young Guns Futsaliminngaanneersoq. Aamma ukiut iligiinnut ilannguppoq. Tassalu ujammit nersornaasiinerit kiisalu tassiinissinniunnerit ullumikkut naammassipput. Isertitsinerpaaq Niklas Johansen, arsalerillammak René Eriksen Petersen, sukataarluarnerpaaq Ivan Skifte, Aqissiaq Maniitsoq, arsallammak William Ganson, ukiut iligiinnut Aqqaluaq Arvid Møller Lund, målmandiusoq William Ganson, B-67, Niklas Tustrup Johansen, Nagdlunguaq, Hans Karl Berthelsen, IT-79, kiisalu Kuluk Hermansen, Young Guns Futsaliminngaanneersoq. Taamaasilluta tassa ukioq manna angutit inersimasut futsalimi unammersuarneranni maani Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput naammassivarput. Qujanaq ulluinnarni taakkunani malinnaaqataagassi arfininngorneq naalluarisiuk. Qujanaq.